Lord. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. We welcome you all to the Sunday morning online service of Victory Church Jalandhar. Whatever problems you may be having, whatever difficulties you may be facing, let's put them aside. Let's rejoice and praise the Lord. Before we hear the powerful word of God, let's go into the time of praise and worship. मेरे जीवितवान सामर्थ्य पिता परमेश्वर प्रभु जी, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी आज के दिन के लिए पिता परमेश्वर प्रभु जी, इस मीटिंग के लिए धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, इस वर्शिप टीम के लिए धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, हर एक इक्विपमेंट्स के लिए धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। और प्रभु जी जो भी लोग प्रभु जी इसे देख रहे हैं पिता परमेश्वर, एक एक को ब्लेस कर पिता परमेश्वर। प्रभु जी आज की आराधना को आपके हाथों में सौंपते हैं, प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं। Praise the Lord. बाइबल कहती है परमेश्वर आत्मा है और उसकी आराधना आत्मा सच्चाई में होनी चाहिए। तो आइए मिलके प्रभु की आराधना आत्मा सच्चाई में करें। एक सॉन्ग है आराधना हो आत्मा से। We praise you Jesus. We worship you Lord. Hallelujah. आराधना हो आत्मा से, आराधना हो सच्चाई से, हर एक चीज जिसमें होगा यहोवा की आराधना करें। आराधना हो आत्मा से, आराधना हो सच्चाई से, हर एक चीज जिसमें होगा यहोवा की आराधना करें। यहोवा राफा तू है मेरा चंगाई देने वाला, चंगा करता हाथों से छूकर आदू से देखा। यहोवा राफा वो है तेरा चंगाई देने वाला, चंगा करता आदू से छूकर आदू से देखा। बहता उसका लहू
worship you, Jesus. Lord, we welcome you in this place, Lord. We welcome you, Holy Spirit. Thank you, Jesus, Lord. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. जीवन जब तूने है, न सूखे वो झरना, सहायक और सलाहकार, नियंत्रण ले पूरा. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside me. We praise you, Jesus. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside me. This will welcome him. Just worship. Thank you, Jesus. We praise you, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, oh Lord. We bless your holy name. Oh, we thank you, Lord. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. You're the living water.
Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Oh, we praise you. We worship you, Jesus. We bless your holy name, Lord. Lord, your living water, never drying fountain, Jesus. We praise you, Lord. Hallelujah. I will प्रार्थना जाएंगे मेरे को सब grace से प्रार्थना करवाएं. Thank you, Jesus. Our gracious Heavenly Father, Lord, we come before your throne of grace, O God. Lord, we thank you that you are a living water, O God. We thank you, Lord, that you are the Lord God Almighty. Holy Spirit, we welcome you, O God. We welcome you to live and dwell in us. We welcome you to flow through us. We welcome you to fill us, O Lord. पवित्र आत्मा आप हमें भर दे अपनी सामर्थ्य, अब हमें भर दे अपने अभिषेक से. Lord, we long for you. We want more of you, O God. We welcome you, Lord. Lord, we want to continuously dwell in your presence, O God. And Lord, we want you to speak to us. Lord, only the way you can speak to us, O God. Minister to us, O God. Holy Spirit, cleanse us. Make us worthy, O God. And Lord, we might be those acceptable vessels before our Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We commit each one of ourselves into your hands, O God. Lord, we commit each one watching the service into your hands. Oh, we praise Bless Lord, each one, O hallelujah. God. Anoint each one, O God. Amen, Fill Lord them with your Jesus. power, O God. Amen. Fill them with your strength and your grace, O Oh, God. praise you, Jesus. Lord, we live because you are our God. Amen. We worship you. We exalt you, O God. Thank you, you, Master. Jesus. We love you. We praise you. In Jesus' precious name we ask and pray. Amen. Praise the Lord. It's a pleasure that you have joined us once again for this Sunday morning online service of Victory Church Jalandhar. हमें सच में बहुत खुशी है कि आज आप हमारे साथ सहभागी हुए इस सर्विस में. और मैं विश्वास करती हूँ आज का वचन आपको आशीष देगा. अगर मुझे आज के सरमन का एक टाइटल देना होगा, वो ये होगा कि आप किसकी आवाज को सुनते हैं. I would title this message as Whose Voice Are You Hearing? I'm not talking about my voice or what I'm saying now, but in your life, whose voice are you hearing? We all are in a situation of a lockdown. सारी दुनिया बंद है. We are working from our homes. We are studying from our homes. हमारी life एक अलग ही routine में आ गई है. We get up, we eat, we sleep, we are working, we are watching videos, and that's what our life has got, into a box sort of a thing. But even in this time of crisis, because if you actually look at the videos and all, which we sometimes do when we are free, and then you start seeing what's happening in this part of the world and that part of the world, and then thoughts start coming in your mind, and you tend to get worried when you understand the gravity of what is happening. ये सारी बातें हमें परेशान कर देती है. अरे बाप रे, वहाँ ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, इतने लोग बीमार हैं, इतने लोग मर गए, इतना ऐसा हो गया, ये हो गया. हम कई बार परेशान हो जाते हैं, हमारा मन विचलित हो जाता है, और उस समय हम विश्वासियों को क्या करना चाहिए? I would like to share from the Bible about one person when he went through crisis, what he did, and there is so much to learn from him. So let's turn our Bibles to Luke chapter 5. आइए हम अपनी बाइबलों को खोलें लूका की पत्री और उसका 5वां अध्याय. I would like to read verses 1 and 2 for you. And it says, one day Jesus was standing by the lake Gennesaret. The people were crowding around him, listening to the word of God. He saw at the water's edge 2 boats left there by the fishermen who were washing their nets. यहाँ पे पतरस का जिक्र है. And Peter is over there and he's washing his nets. आप सोचेंगे एक मछुआरा जाल धो रहा है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है. हमें एक बात समझना है कि he is a fisherman and he's washing his nets because his nets are empty. He did not catch anything. So what? You'll say if he didn't catch anything, it's fine. He was a fisherman. He didn't catch today. But do you understand? For fishermen,
that is his business, that is his money, that is a source of income, and he has nothing. He's facing a crisis situation. कुछ नहीं है उसके पास. आज उसने मछली नहीं पकड़ी, उसके लिए वो उसका धन कमाने की वही एक स्रोत है उसके लिए, और आज वो खाली है. उसके लिए एक परेशानी, एक समस्या है, और वो वहां पे क्या करता है. मगर सबसे सुंदर चीज पता है यहाँ पे क्या है? इस परेशानी के सिचुएशन में यीशु मसीह उसके साथ है. That's the beautiful thing about God. In all our troubled situations, He's there. If you are in that fiery furnace, जलते भट्टे के बीच में, He's there for you. अगर आप उस शेरों की मांद में हो, उस in that lion's den, He's there for you. If you're on the stormy sea, He's there for you. उस तूफान में भी वो आपके साथ है. And even if you're in the wedding of Cana, where you run out of resources, He was there. Jesus is there in the midst of our crisis. He's there for us. And there Jesus, in that situation, in Peter's crisis situation, Jesus gives a command. यीशु से कुछ कहता है, और वो क्या कहता है हम तीसरी और चौथी आयत में पढ़ सकते हैं. Luke chapter 5 verse 3, it says, and he got into one of the boats belonging to Simon Peter, and he asked him to put it out a little from the shore. He sat down and taught the people from the boat. And when he had finished speaking, he said to Simon, put out into the deep water and let down the nets for a catch. Here, Jesus is telling him, after he's been washing his nets, after that whole situation of crisis for him where he did not catch anything, Jesus is telling him, let's go fishing again. And here Peter has a choice. अब पतरस के पास एक choice है. उसने मछलियां नहीं पकड़ी, सब कुछ खत्म हो गया उसका, वो परेशान है, और प्रभु कह रहा है चल मछली पकड़ने फिर चलते हैं. अब या तो वो यीशु की आवाज को सुने, या वो बोले कि मुझे नहीं सुनना है. वो बाकियों की आवाज को सुन सकता है. आप बोलेंगे बाकियों की आवाज तो है ही नहीं, यहाँ सिर्फ यीशु और पतरस है. आज मैं आपको वही बाकियों की आवाज के बारे में बताना चाहती हूँ. वो दूसरी आवाजें जो उसके पास थी या उसको सुनाई दे रही होंगी. I want to share with you today about the other voices that Peter was hearing, because he had a choice here whether he wants to hear the voice of Jesus or he wants to hear those other voices. What were the other voices, or what could the other voices be? The other voices could be the voices that are in his head, the voice of fear. डर की आवाज. मैंने मछली नहीं पकड़ा, कुछ नहीं है, मेरे पास इनकम नहीं है, पैसा नहीं है, कैसे होगा, क्या होगा? How will things happen? I didn't catch fish. What if I cannot catch fish? How will I feed my family? How will things happen? You know, the fear. Or there could have been the voice of doubt. शक की आवाज. Will I be able to catch fish? Are there fishes in this? Have I forgotten my skill? Am I missing out something? क्या हो रहा है? ये क्यों ऐसी गड़बड़ियां हो रही हैं? मैं सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ? मछलियां हैं, नहीं है, मैंने कुछ गलत किया? शक एक बहुत खतरनाक चीज है. या उसके दिमाग में और भी आवाजें चल रही हो सकती हैं. और किसकी आवाज हो सकती है? The voice of unbelief. अविश्वास की आवाज. यीशु, तू तो एक carpenter है. Jesus, you're a carpenter, and you're telling me, a professional fisherman, let's go fishing. You're going to teach me how to fish. तू मुझे मछली पकड़ना सिखाएगा. उसके अंदर वो आवाज भी हो सकती है. But let's look at verse 5. What does Peter say? 5वें वर्स में पतरस यूं कहता है, Simon answered, Master, we have worked hard all night and we haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets. यहाँ पतरस कह रहा है, क्योंकि तू कहता है, तेरे कहने पे मैं जालों को डाल दूंगा. Here Peter makes a choice. He makes a choice. I will not listen to the voice of unbelief. I will not listen to the voice of fear. I will not listen to the voice of doubt. I will listen to the voice of Jesus. उसने एक निर्णय किया. He took a decision. तेरे कहने पे, यीशु तेरे कहने पे मैं फिर जालों को डालूंगा. And क्या होता है वहां? आइए हम आगे पढ़े. Verse 6. When they had done so, they caught such a large number of fishes that their nets began to break. So they signaled their partners on the other boat to come to them, and they came and filled both the boats so that they began to sink. यहाँ पे क्या हो रहा है? अभी उनके पास कोई मछलियां नहीं थी, खाली थी वो नाव, खाली थी वो जाले. बट अब जब यीशु की कहने को उसने सुना, उसने एक निर्णय किया कि मैं यीशु की आवाज को सुनूंगा. There is net breaking and boat sinking catch. I love these terms. उसके पास नाव डुबाने जितनी और जाले फाड़ने जितनी भरपूरी हो गई मछलियों की.
क्यों? क्योंकि उसने यीशु की आवाज को सुना। हम भी इस क्राइसिस में हैं, हम इस पैंडेमिक में हैं, मगर हम किसकी आवाज को सुन रहे हैं? क्या हम अपने मन में डर की आवाज को सुन रहे हैं? कैसे होगा, क्या होगा, क्या हो रहा है मेरी जिंदगी में, क्या मैं जो करना चाहता हूँ वो करूंगा, हाय मुझे खांसी हो गई, मुझे बुखार हो गया, कहीं मुझे कोविड तो नहीं है, मुझे कोरोना तो नहीं हो गया, मेरे बच्चे बीमार है, क्या होगा, कैसे जाएंगे? या शक की आवाज, तेरे बस की बात नहीं है, ये तो बहुत परेशानी वाली सिचुएशन आ गई है, एवरीथिंग इज आउट ऑफ योर हैंड्स। आर यू हियरिंग दीज वॉइसेस इन योर हेड? Are these voices disturbing your heart and your mind? क्या आपके मन के विचार आपको विचलित कर रहे हैं? I want to tell you, my beloved, make a decision to hear the voice of Jesus. We have to make a choice like Peter, that I will listen to the voice of Jesus, because that is when my situation will change. मेरी परिस्थिति को बदलने का और कोई रास्ता नहीं है, ये सारे सिचुएशन को बदलने का और कोई रास्ता नहीं है, सिर्फ एक है, मैं यीशु की आवाज को सुनूं और मेरी जिंदगी बदल जाएगा। आज मैं आपको चैलेंज करना चाहती हूँ, आप किसकी आवाज को सुन रहे हैं? किसकी आवाज को अपने ऊपर हावी होने दे रहे हैं? शक की, डर की, चिंता की, परेशानी की, या नकारात्मकता की? Are you hearing the voice of negativity? Maybe from your friends or family or people around you or at your workplace or online, from your boss. Scoldings, you cannot do it, it's not your work, you're not capable of doing it, तेरे बस की बात नहीं है. Are you hearing negative voices? Or maybe you're not hearing something. Are you facing something? क्या आप किसी चीज का सामना कर रहे हैं जो आपको बहुत परेशान कर रहा है? Peter was facing emptiness. His nets were empty, his boat was empty, his pocket was empty. क्या आप खालीपन का सामना कर रहे हैं? जाले खाली, नाव खाली, जेब खाली, परेशानी की हालत। अपने खालीपन को यीशु मसीह के पास लेके आओ, because when you bring your emptiness to Jesus, he is the one who can replace that emptiness with abundance. He can give you that net breaking and that boat sinking catch. Or what else are you facing in your life? Are you facing hopelessness? निराश हैं आप, हताश हैं आप, क्या आप इसका सामना कर रहे हैं? The Bible tells us about a lady who had the issue of blood flowing, and she takes a decision. She says in her heart by faith, if I go and touch the hem of his garment, अगर मैं जो स्त्री थी जिसको लहू बहने का रोग था, वो कहती है अगर मैं यीशु के वस्त्र के उस छोर को, कोने को छू दूंगी, मैं अपनी चंगाई पा लूंगी। उसके अंदर वो निराशपन था, उसके पास कोई उम्मीद नहीं थी, मगर उसने ये निर्णय किया, नहीं, मैं यीशु के पास जाऊंगा। एंड क्या हुआ? She was healed. If you're facing hopelessness, bring it to Jesus. He will replace it with faith, eternal faith, an everlasting hope is in Christ Jesus. Or what else are you facing? Are you facing loneliness? पता है, during this pandemic, हम जब अपने घरों में हैं, when we are all at our homes alone, many of us are able to go out, many of us are not able to go out. Some people are working from home, teachers, students, parents, and they are all at home. But then there are some people on the front line. They are out working, struggling whole day. But still, in all the situation, there are times we might feel lonely. हमें एक अकेलापन महसूस हो सकता है. We can even be lonely in a crowd, no one to understand us. कभी हमें लगेगा हमें समझने वाला ही कोई नहीं है। हो सकता है परिवार का सपोर्ट ना हो सकता है आपको लग रहा है आप किसी परेशानी से अकेले ही जूझ रहे हैं। ऐसी सिचुएशन है कि आप किसी को बता तक नहीं पा रहे हैं, अकेले अंदर घुट रहे हैं। Bring your loneliness to Jesus. बाइबल हमें बताती है about एक व्यक्ति के बारे में जिसका नाम था यूसुफ। Bible tells us about a man called Joseph. Alone, no family support. His brothers didn't like him. They called him a dreamer. सपना देखता रहता है, ये पसंद नहीं करता था उसका परिवार उसको. His brothers even sold him off. But what happened? He clung on. He held on to God. He held on to his faith. जब उसने अपने विश्वास और उम्मीद में वो दृढ़ बना रहा परमेश्वर के भय में, he one day became second in command in Egypt. And he was the reason for his whole family to be saved. His loneliness
was replaced with admiration. Everybody in his kingdom admired him. His whole family, when he saved whole of Israel, they were grateful to him. Are you facing loneliness? प्रभु हमारे उस अकेलेपन को निकाल सकता है, प्रभु के पास लेके आए। या आप अपने जीवन में शायद सामना ही नहीं कर रहे पर किसी चीज से युद्ध भी कर रहे हैं, लड़ रहे हैं। Are you fighting? Are you battling sickness? पता है why I'm saying it? मैंने बहुत झेला है, मैं बहुत बार बीमार हुई हूँ। वो सच में एक लड़ाई की तरह होता है, अपने आप को फिर जबरदस्ती उठा के खड़ा करना। Are you battling sickness? Any problem that you feel it's impossible? आपको लगता है ये बीमारी का कोई इलाज ही नहीं है। मैं किसी चीज के लिए कहती थी, मैं कहती थी ये सिंड्रोम है, इसका कुछ नहीं हो सकता। But I'll tell you, in Christ Jesus, we have hope. If you're battling sickness, the Bible tells us about this very beautiful incident where there was this man beside a pool. He'd been lying there for so many years, lying sick in his bed. But then comes Jesus. And what does Jesus say? Pick up your bed, get up and walk. सालों से जो व्यक्ति उस पूल के किनारे पड़ा हुआ है, उस कुंड के किनारे पड़ा हुआ है, यीशु आके कहता है उठ, अपना बिस्तर उठा और चल। फिर क्या होता है? He got up and he walked because Jesus said. We got to listen to the voice of Jesus because that is what will bring healing in our life. वो हमारे लिए चंगाई को लेके आएगा। यीशु की आवाज, यीशु की कोड़े खाने से हमने चंगाई पा ली है। The Bible tells us by his stripes we are healed. The Bible tells us healing is like children's bread. I love this verse. जब वो कहती है, वो स्त्री यीशु से कहती है कि मेरे बेटे के लिए, मेरे बेटे को ठीक कर, वो कहता है मैं ये रोटी कैसे दे दूं? रोटी जो है, जो चंगाई है, वो हमारे लिए रोटी की तरह है। परमेश्वर चाहता है कि वो हमें छुए और चंगाई दे। We have to hear his voice in our life. Or what else are you facing in your life? Are you facing incompetence? You know what is incompetence? The voice that says you're not good enough, you're not worthy. क्या आपको ये आवाज आती है अपने अंदर, अरे तेरे बस की बात नहीं है? असक्षमता, तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम नहीं कर सकते। कोई और बोले ना बोले, अंदर से आवाज आती है यार ये मेरे बस की बात नहीं है, ये मुझसे नहीं होगा। Are you facing that situation? My beloved, I want to tell you that little boy had only 5 loaves and 2 fishes, and he brought it to Jesus. When he gave that in the hands of Jesus, Jesus could feed thousands. जब हम अपनी छोटे से हुनर, little talents, little abilities, when we bring it and we give it to Jesus, that incompetence is removed, and God uses a little talent for His glory. It's multiplied, and we are able to grow. Something that we thought we are not good enough at, God is able to use us for it. I want to encourage you. Come on, whose voice are you hearing? Or what are you facing? Worst scenario. Are you facing a dead situation? क्या आप सबसे बुरी परिस्थिति को झेल रहे हैं? सबसे खत्म, मरी हुई परिस्थिति, खत्म, कुछ नहीं हो सकता। Are you telling God, God, I don't think it तेरे भी बस की बात है। I've crossed everything, सब कुछ खत्म हो चुका है। It's over. You know, Martha, she tells Jesus, यीशु अगर तू पहले आया होता, मेरा भाई बच जाता। If you would have come before, my brother would have still been alive. You could have healed him, Jesus. But now he's dead. And he's not just dead, he's dead since 4 days. She didn't say that, but definitely she meant it. अब तो उसमें से स्मेल आ रही होगी, खत्म हो गया सब कुछ. It's all over. But what did Jesus do? What did Jesus do in this situation, in this dead situation? Jesus said, Lazarus, come out. Lazarus, bahara. And when the voice of Jesus touched that dead man, he came to life. वो जीवित हो गया, and वो चलता हुआ बाहर आया. Voice of God, the voice of Jesus has power to even transform your dead situation. Receive it in the name of Jesus. Whatever dead situation you're facing, the voice of Jesus has a power
to revive everything once again for you. परमेश्वर ने उस सूखी हड्डियों की घाटी में भी उन सबको खड़ा कर सका। परमेश्वर के अंदर वो ताकत है। God has that power to change your situation. So my beloved, I want to challenge you. What are you facing? What are you hearing? Bring it at the feet of Jesus. Listen to the voice of God. It is the voice of the one who loves you. परमेश्वर की आवाज उस व्यक्ति की आवाज है जो आपको सबसे ज्यादा प्रेम करता है। Because what does the Bible say? For God so loved the world. परमेश्वर ने जगत से इतना प्यार किया। और मैं बताऊं, अगर जगत में केवल आप होते या केवल मैं होती, प्रभु यीशु फिर भी हमारे लिए अपनी जान देता, कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। For God so loved the world that He gave His only begotten Son. He gave Him for us. He loves us so much. He loves you so much. Listen to His voice. Bring whatever is your situation, bring it to Jesus. He can change it. Listen for His voice. You may say, I don't know, I cannot hear the voice of God. I'm so confused. You have one place where He speaks. This book, the Bible, it's a living book. It speaks. It's over all these thousands of years. It's not grown old. मैंने पता नहीं इसको कितनी बार पढ़ लिया है, पर हर बार मैं उसको पढ़ती हूँ कुछ नया होता है। It has a new revelation for you. Let this logos become rhema in your life. Listen to the voice of God. Listen to what the servants of the Lord are telling you. Open your heart, and when His logos, His written word becomes spoken word in your life, your situation will change. It will change completely. Because Peter, when he heard the voice of God, he not just got lots of fishes, but he became the fisher of men. He became a preacher because there was a transformed life to witness it. I want to encourage you today, whatever your situation may be, whatever voices you might be hearing, the voice of doubt, the voice of unbelief, the voice of negativity, the voice of fear, whatever situation you might be facing, the voice of Jesus has the power to revive everything once again for you. आइए हम लोग कुछ पल प्रार्थना करें। हमारे जीवितमान प्रभु, हम आपके चरणों में आते पिता। प्रभु, हम इस समय के लिए धन्यवाद देते हैं प्रभु। प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु तेरे वचन के लिए। We thank you God for your living word. Lord, when Peter was in a situation of crisis, Lord, you were there and he made a choice to listen to your voice. Lord, today we face so many problems. We face so many situations. We are in the midst of a pandemic, a lockdown. There is so much to fear and be worried about. But Lord, we commit it all before your throne of grace. And Lord, we want to hear your voice. We want you to speak to us. Lord, speak into our situation. Speak life into our situation. Speak life into our loneliness. Lord, we know when we bring our emptiness before you, you give us that net-breaking and boat-sinking abundance. Lord, we seek your face. It's not the gifts that we seek the giver. Lord, we surrender our lives to you, O God. Transform us, change us, use us for your glory, O God. प्रभु, हमारे जीवनों को अपने हाथों में ले प्रभु, हमें बदल दे प्रभु। प्रभु, हमारी परिस्थितियों को बदल दे प्रभु। हम हार चुके हैं प्रभु। बहुत सारी बातें जो हमारे मन को विचलित करती हैं प्रभु, कितनी सारी बातें जो हम दूसरों से बांट भी नहीं सकते। वो प्रभु तू जानता है, तू हमारे दिल की गहराइयों को जानता है। और प्रभु, हम मांगते कि प्रभु आज आप हमारे परिस्थितियों को बदले। प्रभु, हम तेरे वचन में से प्रभु तेरी आवाज को सुनना चाहते हैं। Lord, change our situations. We commit everything into your hands. Lord, I especially pray, oh God, for your people who are hearing. Lord, bless them, oh God. Touch their lives, oh God. Lord, help them to listen to your voice. Your voice that is life. You speak it to them, oh God. Change our life, change our situation, oh God. Lord, you are enough for us. You are sufficient for us, oh God. We thank you. Lord, once again we commit each one into your hands, O God. Lord, we pray you bless each one, you protect each one, you guide each one, O God. Lord, may your grace be upon each person, O God. As the seeds of your word is sown into the hearts of your people, may it be fruitful, O God. प्रभु, ये वचन हमारे जीवन में फल लेके आए प्रभु, हमारे परिस्थितियां बदलने पाए
प्रभु यीशु मसीह के मीठे नाम से मांगते हैं, आमेन। Let's share the benediction together. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the communion of the Holy Spirit be with us now and forevermore. प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, परमेश्वर पिता का प्रेम और पवित्र आत्मा की संगति हम में से हर एक के साथ अब से लेके हमेशा तक बनी रहे, आमेन। May the Lord bless you, and I pray that may you hear His voice, may you obey His voice, and may you see your life transformed. होने पाए कि आप परमेश्वर की आवाज को सुने, अपने जीवन में उस बड़े बदलाव को देखें।